Apou Kaiting Zai Cham, kakit kata, lungc kariumei zam kanei tang the. Kumna leymei thu, kai guang guay thu, Saibung zam sa kum sana Langguailung khatni Karanchung kanei ruina, huatmei nunc kam tei patna, guang guay thu 2003 khou dungc ka the. Kumna sei dungc ta bammei ruina kanei tang e. Heipou Kaiting Zai kit ta dungc karumei di the. Kumna sei hei kai zam program hei kaganv chana, ganv tangna, kai hei chana puna hei lun le hei khat sana gay thu, thayna mak khe taw thau damei alau nunc guay kena, khat sana thayna mak. Kumna anoumei gangmei thun mak nunc guay kena khat sana thayna mak kummei tei, maruina thayna khang twna dungc karu khou twna sw tei sei zam program e. Kumna sei zam program e, kaganv chana ganv tanglou bammei pui sai pu pou kaina nunc, meic guaymei tei, thuanc kumei khatni changthuan lumei daw pare. Kumna sei, ai za bam thu, kai welcome speech tei kumna, mei khou sa tang khou, nusimei zu nai ni, sa thai kumna tei ta meic gaymei nunc pou lou kumna, welcome speech tei na, mei na sa lou kumna lou.